¿Verdad que sí? Bueno, chicos, vamos a empezar con esto. Por cierto, que montón se nota lo que ha bajado de peso él, que gonorrea. Pero bueno. Cuando me compré mi primer iPhone, tío, el iPhone 3GS, me fui a un bar con unos amigos y dije, mira, mira, mira lo que tengo. Y la abrí muy rápido así, y la caja hizo ventosa, y el iPhone hizo ¡plop! Y se cayó al suelo. Vamos a abrir la caja, tío, se descojonaron todos de mí. Vale, aquí lo tenemos. Fijaos, ya estáis intuyendo qué color se trata este, ¿no? Este es el ¿El oro? Desert Titanium. Vamos a empezar viendo qué es lo que viene con la caja. Evidentemente Casi. aquí cargador no vais a encontrar, pero bueno, tenemos un pinchito, el pinchito típico de Apple de toda la vida. A mí no me vino así, ¿no? A mí me vino únicamente con un cable USB-C, que no lo tengo acá, pero es como de cordón y ya. Es todo lo que trae.